Anomaly burung dara latlat silat. Di langit kota tua, hidup seekor burung dara coklat yang suka mencuri benih dan mengejek para petani. Suatu hari, ia hinggap di bahu seorang kakek tua yang ternyata seorang pertapa sakti. Karena ulah nakalnya, burung itu dikutuk menjadi manusia. Ia menjelma menjadi pendekar silat, bertubuh lincah, dan gesit. Jurus andalannya bernama sayap bayangan, gerakan cepat seperti kepakan sayap. Kini ia berkelana, melindungi rakyat dan mencari cara menebus kutukan lamanya.